Kanene, yisopha kanene namhlanje. I-State of the Province address. Sendibona apha eTV. Kuyaphithizela phaa eBisho Legislature. Oh, ewe kaloku akusekuhle lonto. Sekuhlelwe phansi. Seza kuthetha noPremier Mabuyane. Ingathi ngekhe sihlaleli phansi ke ngoku ngathi sike simameleni. Yabona kaloku kweza ndawo zomaparlamente ne-provincial legislature ubane kusithiwa phaa order members. Ake sibambeni lo order ke ngoku nathi mandazi. Shini nakumntana kwakwazingena. Wazi, izani kaloku. Sekuqala uthetha uPremier. Yeza. Tyhini, ubani lo? Oh, uwe Meza. I hope ungamanga. Hayi noko Nqweni. Ndizawubukela nani kaloku i-State of the Province address. Ake sithulele thuna seqala. Thulani sekuqaliswa. Okay, hayi wethu. Engathethanga ngokudalwa kwamathuba emisebenzi akathethanga nto Thula khawuthule kwazi. Ukuloo ndawo kanye. Kuloo ndawo. Companies as well established. In 2025, public employment programs implemented by our government, departments and municipalities created over 103,000 work opportunities benefiting mostly women and young people. Honorable members, as government, we continue to advance skills development through targeted investment and strategic partnership to prepare young people for jobs. 2,949 beneficiaries are participating in that program, and sikwazile ukuqinisekisa uba abantwana ngoku bayabhatalwa nyanga nenyanga after siterminate i-contract ye-service provider siyi-implementa ngokwethu ngokusingurhulumente kwaye ndiyafuna ukuqinisekisa into yokokuba ayisana zisebenzile ii-government departments noomasipala mos ngokuqesha abantu abangaka basetyhini nolutsha babhatale nezitipends ze-intern zezingaka. Ewe, hayi, basebenzile bona, basebenze kakhulu. Thula wena uzawuvizwa intwezi. Andinqanwe loo nto. Tyhini Meza ndatsho ndakhumbula. Yazi khange ndikhuphe nedrinki le. Bamba. Bamba. Enkosi wethu noNkqubela. Hayi kaloku ndifike senithe lwale sesi-State of the Province address. Ndiphantse ndaphoswa nam ukuva inkqubela engaka eyenziwa ngurhulumente lwephondo lase-Eastern Cape. Yima. Utheni ngathi kuthethwa ngento endingazange ndayiva nje? Kuthethwa ngokwenziwa nokulungiswa kweemoto zeKia eNtabankulu. Kia Motors, in partnership with Ingwe TVET College, established a manufacturing and a service plant in Ntabankulu. Can you imagine? Within the college precinct, eNtabankulu kwakhiwa i-college. Le dala sithetha ngayo apha. Within that precinct, i-TVET College ibambisene no-Kia Motors establish another investment there. Operations of the plant will entail manufacturing and assembling of some car components and servicing cars among the operations. Yho, anisayithi rhuqu noyithi rhuqu. Hayi siyathriva nathi ngoku kwelaa cala. Sotsho sidle nathi babhembule. Awube usibone siphinde sigibela. Sidleke izikhunju zemali ukuya kukhangela imisebenzi koThekwini naseGoli. Yho, ingathi ayisadi iqale nalo project. Wow, latsho lambondokazi. Hayi ugodukile umanyawuza ke ngoku, I'm telling you. Kaloku kuqandusela into yokudala iphekwa. Ukwenziwa kwefactory kweli cala lasemapondweni. I-industrialization kutsho ke. Ukuze uqoqosho lethu lubhalanse apha e-Eastern Cape lubandakanye wonke ubani. Xa siyikhumsha ke le nto sithi inclusive growth and job creation. UKia ke uza kubambisana ne-Ingwe TVET College. Walapha kule TVET College ke kwakhiwa uphase 1 wecandelo lokuqeqesha ulutsha kwezolimo. Ndiyayiva kuthiwa eNelson Mandela Bay Municipality kuqeshwa ulutsha lukwazi ukwenza i-cold welding. Khona yintoni i-cold welding? Buza kuNqwele kaloku. Kaloku niyakhumbula mos ukuba urhulumente wase-Eastern Cape ebambisene namajoni e-SANDF. Amajoni le kwakuthiwa ke
ukuthiwa xa ibiza isandafu. Sandafu Sithetha nje bakha iibhulorho kuthiwa ke ziiwelisizo bridges apha ezilalini ngazi. ukuze abantu bakwazi ukuwela imilambo xa imvula ine kakhulu. Kwathiwa ke abantu be-welding aba badibanisa intsimbi enye kwenye abafumaneki. Hey, sathi thina kaloku bebaninzi kangaka nje abantu abenza iigeyithi zeentsimbi neebhaglers ezifestireni apha ekuhlaleni kutheni kungasetyenziswa bona. Heke akufunwa abo ke, kufunwa abenza i-welding ekumgangatho phezulu, amaqhwangusha e-cold welding. Wow. Olo qeqesho ke eNelson Mandela Bay ziinzame zokwandisa amathuba emisebenzi. That's Hayi great. kuhle. Hayi ke makhe siyivaleni kamnandi ngeshampeni loo ndawo leyo. Masiphakamiseni iglasi for itoast ezandleni. Cheers to sopa kaPrima Mambuyane. Cheers. Cheers. Cheers kwi-jobs ezidaliweyo. Cheers. Cheers. Eastern Cape. The time to thrive is now. Hayi wethu hayi nam mandigoduke.